Wel, helo pawb, a croeso nôl i'r Tutorial Scratch Technocamps. Ac yn y sesiwn heddi, rydyn ni'n mynd i edrych trwy y blociau digwyddiadau. Felly, ni'n mynd i deall sut i ddefnyddio'r blociau yma, sut ni'n gallu cynnwys nhw yn y cod ni, a pa mor bwysig ydy'r blociau yma. Oherwydd, mae'r blociau yma yn gadael i ni wneud pethau yn y cod. A beth dwi'n meddwl trwy hynna yw mae'r blociau ni wedi weld yn barod, y blociau symudiad sy'n neud i Scratch symud o gwmpas y sgrin, y blociau edrychiad sy'n neud i Scratch dweud pethau neu newid y ffordd mae'n edrych, y blociau sain sy'n creu synnau wahanol am ein gymeriadau. Wel, mae'r blociau digwyddiad ddim yn neud unrhyw beth fel hyn, ond mae'n gadael i'r pethau yna digwydd o dan amodau wahanol. So ni'n gallu cael y pethau yma i ddigwydd pryd ni eisiau nhw ddigwydd. OK. Felly, fi siwr mae neb angen i fi cyflwynio y bloc pan mae'r fflag werdd wedi ei glicio. Oherwydd, mae'r bloc pan fydd y fflag werdd wedi ei glicio, mae'n yna bloc chi siwr o fod wedi defnyddio y fwyaf o fewn Scratch. Mae fe just y bloc go am Scratch, ie? Yeah? Fi'n gallu dweud pan mae'r fflag werdd wedi ei clicio, dwi eisiau i Scratch dweud helo am dau eiliad. A wedyn pan fi'n clicio'r fflag werdd, mae Scratch yn dweud helo am dau eiliad. Mor syml ni. Mae'r fflag werdd y botwm sy'n dechrau ein rhaglenni yn Scratch, ac felly mae'r bloc yma yn gwneud rhywbeth pryd mae'r rhaglen yn dechrau, sy'n defnyddiol iawn. Ond rhai weithiau, rydyn ni angen neu eisiau pethau i ddigwydd o dan amodau wahanol. Felly fi'n gallu cadw hyn, ond hefyd cynnwys pan mae'r bwlch wedi ei wasgu, falle dwi eisiau Scratch i neidio. So fi'n mynd i dweud wrth Scratch i llithro i fyny o y 5-0 lan i 5-50, a wedyn llithro nôl lawr i 5-0. So nawr fi'n clicio'r fflag werdd, mae Scratch yn dweud helo, fi'n gwasgu y bwlch, a mae Scratch yn neidio lan a lawr. A mae yna pob fath o botomau o'ch bysellfwrdd fan hyn, y saethau wahanol ar y bysellfwrdd, y llythrennau ar eich bysellfwrdd, y rhifau ar eich bysellfwrdd, a hefyd opsiwn am unrhyw allwedd ar eich bysellfwrdd. So chi'n gallu gwasgu unrhyw beth a mae rhywbeth yn digwydd. Felly bloc defnyddiol iawn fan hyn am creu gemau. Enwedig gemau ble ni angen rheoli ein cymeriad gyda'r bysellfwrdd. Ni'n gallu symud nhw o gwmpas gyda'r saethu, ni'n gallu cael nhw i neidio gyda bwlch, neu beth bynnag chi'n gallu dychmygu. Defnyddiol iawn. Un defnyddiol arall yw pan gaiff y giplin yma i glicio, pan ni'n clicio y cymeriad. So falle pan fi'n clicio Scratch, dwi'n mynd i ailadrodd 36 gwaith a cael Scratch i troi 10 gradd pryd fi'n gwasgu yna. Felly, nawr fi'n gallu clicio'r fflag werdd, gwasgu'r bwlch a clicio, a mae Scratch yn neud backflip cool. Neu flip ymlaen, falle. OK, so clicio fe, a mae jyst yn neud flip. Gwasgu'r bwlch, mae'n mynd lan o lawr. Gwasgu'r fflag werdd, mae'n dweud helo, neud y tri yn nhw, a mae'n neud y tri ar yr un pryd. Felly, eto, bloc digwyddiad defnyddiol iawn. Pan gaiff y ciplin ei glicio. Pryd ni'n clicio fe, mae rhywbeth yn digwydd. Lan i chi beth sy'n digwydd, chi'n gallu codio unrhyw beth fyna. Ond, eto, bloc defnyddiol am creu gemau. Oherwydd falle mae yna ddim gêm gyda chi ble chi'n defnyddio'r allweddi ar y bysellfwrdd i symud o gwmpas. Falle mae'r gêm yn dilyn y llygoden o gwmpas y sgrin, a pryd ni'n clicio rhywbeth,
mae'n bita y peth chi'n clicio. Pob math o gêm chi'n gallu creu. Un beth arall sy'n defnyddiol am pan gaiff y giplin yma i glicio yw rhoi botomau ar y sgrin. Os chi'n gwasgu botwm, wedyn mae rhywbeth yn digwydd. A chi'n gallu neud hynna gyda y bloc yma. Ok, un wahanol eto yw pan fydd y cefndir yn newid. So os fi'n mynd i'r cefndir fi ac ychwanegu cwpl o cefndiroedd wahanol, falle y cestyll, y ddau cestyll yma. A byddai'n dileu'r un gyntaf, dyna ni. A felly dwi'n mynd i dweud, pan fi'n clicio'r fflag werdd, fi eisiau scratch i sefyll fan hyn i ddechrau. Sefyll tu allan y drws. Ww, mae'n ei anghywir. Cofio i codio yn y peth gywir. So, pan mae'r fflag werdd yn cael ei gricio, mae scratch mynd i mynd i'r lleoliad yma. So, mae'n mynd i mynd i ble ydy fe right nawr. Mae fe mynd i... byddai'n newid y cefndir i cestyll 2 fi'n credu. So, castle drws... castle drws a castle tu allan. Mae'n haws na gyda. Right, so, bydd ni'n dechrau ar y cestyll tu allan. Pryd fi'n clicio scratch, dwi eisiau iddo fe newid... yn gynta, dwi eisiau gweld scratch yn neud rhediad bach. So fi'n mynd i ailadrodd. Fi'n mynd i newid gwisg scratch i gwisg 2. Sy'n meddwl, cofiwch, pryd fi'n clicio'r fflag werdd, dylai fi newid fe i gwisg 1. Wastod yn bwysig i wneud hynna. Okay? Neu bydd e ddim yn mynd nôl pryd ni'n clicio'r fflag werdd. So, fi'n mynd i newid i gwisg 2. Dwi'n mynd i aros am just pwynt 1 eiliad, dim llawer o amser o gwbl. Fi'n mynd i dyblygu y 2 yma. A newid i gostiwm 3 ac aros pwynt 1 eiliad hefyd. Ac wedyn, yn olaf, rhaid i fi, y rhan bwysig fan hyn, newid y cefndir i'r cestyll drws. A wedyn, pan mae'r cefndir yn newid i drws, bydd scratch yn dweud hello. Okay, so mae scratch yn sefyll tu allan. Pryd fi'n clicio fe, mae'n rhedeg a mae'r cefndir yn newid. Wedyn, pryd mae'r cefndir yn newid, mae scratch yn dweud hello. Gadewch ni weld. Dyna ni, clicio scratch, mae'n rhedeg, mynd i'r drws a mae'n dweud hello. So, eto defnyddiol iawn, ni'n gallu anfon neges nawr o'r cefndir i unrhyw giplin. Cofio, ar y funud, falle fod hyn ddim yn edrych yn bwysig, oherwydd fi gallu rhoi hyn fan'na. A dwi ddim angen y bloc yma wedyn. Ond, gadewch ni ychwanegu ci am cymeriad arall. Fi'n mynd i dewis y ci yma a flipo fe gwmpas. So mae'n edrych ar scratch. Dyna ni. A beth byddwn ni'n ddweud yw fi'n mynd i llusgo y bloc yma. Pryd mae'r cefndir yn newid, dweud helo. Fi'n mynd i rhoi fe yn y ci. Cael gwared o fe o'r cath. Dyna fe. Ac felly, cod scratch jyst yn cael fe'n rhedeg lan i'r drws. Pryd mae scratch yn cyrraedd y drws, felly pryd mae'r cefndir yn newid, mae scratch yn dweud helo. A gadewch ni weld. Un peth dylai fi wneud, cuddio y ci wrth gwrs. Cuddio y ci pryd ni yn dechrau. Cuddio. A wedyn pryd ni'n newid i'r drws, ni'n mynd i dangos y ci. Dyna ni, mae'n am well.
Neu mae'r ci jyst yn edrych ar scratch ar amser sy'n bach yn od. Dyna ni, scratch yn sefyll tu allan, mae fe'n rhedeg, cyrraedd y drws, a mae'r ci yn dweud helo. Ardderchog. Ni'n anfon neges o un cymeriad i'r cymeriad arall. Hyfryd. Un opsiwn arall, bloc arall, yw cryfder sain. Nawr, oedd hyn ddim yn gweithio am fi 1 munud yn ôl, so gadewch i ni weld. Byddai jyst yn cael scratch i dweud helo. Pryd mae'r cryfder sain yn fwy na... O, nawr mae'n gweithio i fi. Gadewch i ni weld. Na? Jyst yn neud e beth bynnag. Mae'n twp nag yfe. Mae ddim yn neud unrhyw beth. Helo! Bach yn llai. Helo! Na? Rhoi saith. Dwi ddim yn siŵr beth sy'n digwydd fan hyn. Mae'r cyfrifiadau fi yn fod bach yn od, ond beth sy'n fod digwydd fan hyn yw pryd fi'n neud sŵn uchel, pryd mae'r cyfrifiadau yn clywed y sŵn drwy y microffon, bydd Scratch yn dweud helo. Ond mae jyst yn digwydd beth bynnag sy'n bach yn dwp. So byddai'n cael gwared o'r rhain te, ond dwi'n mynd i cadw y bloc yma oherwydd mae'n opsiwn arall, pryd mae'r amserydd yn cyrraedd rhyw rhif. So, pryd mae'r amserydd yn cyrraedd 10, dwi eisiau i Scratch... Be gallwn ni'n neud? Gydwch fi'n meddwl fan hyn. Pryd mae'r amserydd yn cyrraedd 10, dwi eisiau i Scratch... dwi eisiau i'r cefndir newid. Be ni'n neud yna? So pan mae'r flag werdd wedi ei clicio, fi'n mynd i rhoi Scratch nôl yn gwisg 1. Fi'n mynd i wneud yn siŵr fod y cefndir ydy'r cefndir tu allan. A byddai'n ail adeiladu. Pryd fi'n clicio Scratch, mae Scratch mynd i rhedeg yn gyflym. So newid gwisg i gwisg 2 ac aros pwynt 1 eiliad. A byddai'n dyblygu hyn a newid i costiwm 3. Dyna ni. Nawr, beth ydy'r amserydd? Ni ddim wedi sôn am yna. Wel, os ni edrych amdano blociau synhwyro, mae yna amserydd. Os ni'n clicio fe, dyna ni, mae'r prosiect fi wedi fod yn rhedeg am 125 eiliad. Mae yna amserydd trwy'r amser. So, pryd fi'n gwasgu y fflag werdd, dwi eisiau ail-osod yr amserydd yna. A pryd mae Scratch yn cyrraedd... Na, mae'n iawn. Bydd ni jyst yn ail-osod fe ar y dechrau. So gadewch ni weld. Pryd mae'r amserydd yn cyrraedd 10... ni'n gallu gwneud hyn yn well. Yn lle Scratch jyst yn rhedeg. Bydd ni'n dweud... Bydd ni'n dweud am byth. Ac bydd ni'n newid y cefndir a stopio y rhaglen fan hyn. Stopio y rhaglen o fewn y cymeriad ni. Neu ni'n gallu stopio popeth, ond mae hyn yn iawn yn nawr. So, mae'r fflag werdd yn cael ei glicio. Mae Scratch yn fan hyn. Os mae'r amserydd fwy na 10, bydd e'n newid i drws y cestyll. A pryd ni'n clicio Scratch, mae fe'n edrych fel mae'n rhedeg. So, os fi'n stopio fe, rhedeg eto, mae'n cyfri, fi'n clicio Scratch, mae fe'n dechrau rhedeg,
Mae'n rhedeg am sbel hir, ond pryd mae'r amserydd yn cyrraedd 10, mae yna'n stopio a mae Scratch yn cyrraedd y drws. Dyna ni. So, ni'n gallu defnyddio yr amserydd hyn yn y cefndir. Okay, a mae hyn yn gallu bod yn defnyddiol iawn, falle am gêm ble chi angen amserydd, neu mae gallu bod yn defnyddiol am rhyw gêm ble chi'n rhoi iechyd nôl i'r cymeriad, nôl i'r chwaraewr, a falle maen nhw'n cael calon nôl unwaith yr munud, neu rhywbeth fel yna. Defnyddiol iawn. Oce, fi'n mynd i stopio y synhwyrydd fi te. Nid ydych synhwyrydd, yr amserydd hyd yn oed. Ac yr un ola ni'n mynd i wneud ydy'r un falle fwyaf bwysig. A mae'r bloc yna. Ble di digwyddiadau? Pan rwy'n derbyn neges 1. A fi'n gallu clicio ar y drop-down a clicio neges newydd. A mae'r neges mynd i fod... Helo. Pan rwy'n derbyn helo. Nawr, mae'r neges yma ddim byd sy'n mynd i dod lan ar y sgrin. Dydy yna ddim beth yw'r neges. Mae'r neges yma tu fewn ein cod. Dyna'r dan bwysig. Mae'n tu fewn y cod. Felly, beth sy'n gallu digwydd yw ni'n cael Scratch i dweud helo am dau eiliad. Mae hyn ddim mynd i trygro y neges. Okay? Bod yn yr un gair, maen nhw'n wahanol. So fi'n mynd i darlledu y neges helo. A dwi ddim yn mynd i defnyddio fe i fod Scratch. Fi'n mynd i rhoi fe lawr fan hyn yn y ci. A am y ci, fi'n mynd i ddweud, pan mae'r ci yn derbyn helo, dwi eisiau fe dweud, pwy wyt ti? Am dau eiliad. A dyna ni. So, mae Scratch yn dweud helo, mae'r ci yn dweud pwy wyt ti? Falle mae hyn yn darlledu neges arall. Neges newydd. Pwy? A nôl yn Scratch, fi'n mynd i dweud pan rwy'n derbyn. Pwy? Mae Scratch mynd i ddweud, neu'n meddwl, Fi'n gallu gwneud hyn yn well eto. Fi'n mynd i roi hyn ar loop. So, pan rwy'n derbyn dechrau, fi eisiau i Scratch newid i costiwm 1. Fi eisiau fe dweud helo. Fi gyda un well eto. Pan rwy'n derbyn dechrau, fi eisiau Scratch newid i costiwm 1 a fi eisiau mynd tu allan y cestyll. Pan rwy'n clicio Scratch, dwi eisiau i Scratch dweud helo, ond hefyd newid y cefndir i drws y cestyll. Nawr mae rhaid i fi darlledu y dechrau yma. Felly, pan rwy'n derbyn pwy, ar ôl dweud bydd Scratch yn darlledu dechrau. Ac hefyd, pryd fi'n clicio'r fflag werdd, bydd dechrau yn rhedeg eto. Felly, gadewch i ni dilyn y cod ni fan hyn. Ni'n mynd i symud o'r fflag werdd i dechrau, newid gwisg, newid cefndir. Dim byd yn digwydd wedyn. Pryd fi'n clicio Scratch, mae'n newid i'r drws, mae'n dweud helo. Ni'n mynd o helo i y ci. Mae'r ci yn dweud helo. Mae'n dweud pwy o ti. Ni'n mynd o pwy o ti i pwy. Mae Scratch yn dweud mae'n mynd nôl i dechrau. Hyfryd. Gwneud ni fflicio fe. Oce, mae Scratch just allan.
dim byd yn digwydd o gwbl. Ni'n clicio scratch. Helo? Pwy wyt ti? A mae scratch yn mynd nôl ti allan. Hyfryd. Dyna ni te. Felly, mae'r blociau yma yn falle y blociau fwyaf defnyddiol o fewn Scratch, oherwydd mae'n gadael ni'n creu rhaglenni really cymhleth. Rhaglenni really dda a really proffesiynol, oherwydd ni'n gallu creu blociau digwyddiad ein hun. Ni'n gallu darlledu neges pryd bynnag ni eisiau. Ni'n gallu darlledu neges ar ôl rhywfaint o amser. Pryd mae rhyw lŵp yn gorffen. Pryd mae cymeriad yn cyffwrdd lliw. Neu pryd mae rhywun yn gofyn cwestiwn. Pryd mae rhywbeth yn cael ei gwasgu. Pryd mae'r amseredd yn cyrraedd rhywbeth. Pryd mae rhyw rhif yn llai na rhif arall. Ni'n gallu darlledu neges pryd ni'n newid y gwisg ni. Pryd ni'n dweud rhywbeth penodol. Pryd ni'n cyrraedd effaith lliw neu maint penodol. Pryd mae cymeriad yn cyrraedd rhyw pwynt lawr fan hyn ar y sgrin. Ni'n gallu creu bloc digwyddiad am unrhyw beth. A mae hwnna'n gadael i ni creu raglen sy'n neud unrhyw beth. So maen nhw'n cymryd bach o practis, ond mae'r blociau darlledu yma mor defnyddiol. A maen nhw'n hoff bloc fi o fewn Scratch. Wel, fi'n gobeithio oedd pawb wedi ffindo hwnna yn ddiddorol ac yn defnyddiol. Diolch yn fawr am wylio, a byddai'n gweld chi gyd mis nesa am y blociau rheoli. Diolch yn fawr.